Espectáculo del aire con los Blue Angels y los Snowbirds, entre muchos otros pues aviones, como ese que está viendo ahí en pantalla. Oh, increíble. Usted va a poder observar la variedad de aviones exclusivos junto a toda su familia. Las fechas son 30 de octubre, 30 de septiembre, octubre 1 y 2. Y en este momento, Gabriel, les vamos a estar regalando boletos. Te vamos a regalar 10 pares de boletos al cada uno que llame al teléfono 858-715-2971. Pero marquen a ese teléfono y no marquen al otro. Porque luego ya se saben números hasta privados, sí. La línea roja y todo eso. Hombre. Habla el teléfono y se ganan los boletos para el Miramar Air Show. ¿No tienes tu teléfono? Ahorita marcamos. No, ya sé, no, da un texto o algo.